adalah sumber kehidupan. Tidak dapat dipungkiri bahwa air menjadi hal yang diperebutkan dan dibutuhkan oleh setiap manusia, bahkan setiap makhluk hidup di dunia. Namun belakangan ini, tanpa sadar kita telah mencemari sumber-sumber mata air, seperti danau, sungai, dan laut telah tercemar oleh limbah-limbah rumah tangga, limbah pabrik, sampah-sampah plastik yang dapat merusak kemurnian air itu sendiri, sehingga menyebabkan banyak bencana yang terjadi di negeri ini. Banjir, tanah longsor, kekeringan, serangan hama, dan masih banyak lagi bencana-bencana yang disebabkan oleh air. Manusia sudah lupa menjaga dan memuliakan anugerah Tuhan yang diberikan kepada kita. Sama halnya seperti yang terjadi pada kehidupan masyarakat di sekitar Danau Batur. Mampukah Bendesa Batur menyelesaikan masalah-masalah yang pelik ini? Mampukah beliau menjaga dan memuliakan anugerah Tuhan yang telah diberikan? Menunggu jawaban dari pertanyaan-pertanyaan tersebut, mari kita hening sejenak, dan semua itu akan terjawab oleh garapan sendratari yang berjudul Tirta Mautama oleh Sanggar Seni Kokar Bali yang bekerjasama dengan SMK Negeri 3 Sukawati dengan penanggung jawab Gusti Ngurah Made Umbara, ST, MPD, Kepala SMK Negeri 3 Sukawati, Penasehat I Wayan Suwardana, Koordinator I Ketut Darya, SSP, Ketua Sanggar Seni Kokar Bali, Penggarap Tabuh I Made Subandi, SSN, bersama dengan Guru Karawitan SMK Negeri 3 Sukawati, Penggarap Tari Gusti Ngurah Agung Giri Putra, SSN, MSN, dan Dewa Putu Slamet Raharja, SSN, Dalang I Wayan Ariwibawa, SSN, Penata Kostum Sampik Kostum. Hadirin yang berbahagia, mari kita saksikan bersama persembahan sendratari kolosal Tirta Mautama. Selamat menyaksikan. Ingsun lawan sira Sang Hyang Guru Eka Saraswati kawiswara. Mapan wani nguncalaken saranikan Biji. Sang Hyang Sunyantara kamungal pemantan Jawa Carita. Sinar tadi. Duk nian muni purwa antian maka pada kekanan kanan. Iringi. Sira Batara tampuriang angikenaken kanan yoga. Saking yoganira asung kerta warugraka sira Batara Indra dulur sira Sang Hyang Wisnu. Mawekaken nikanang kekertan. Ya maka marni tangga. Ada parhyangan maka ngaran. Parhyangan Manik Muncar. Cerita alam yang murka karena ulah manusia membuat Gunung Batur meletus dengan dahsyatnya adalah Sang merupakan air kehidupan. Tirta Manik Murja, Tirta Mautama. Negiat sangkaning ulah manusa pada tan menget walugrahan sira Paduka Betari. Angawé jemer kakanan mikanang rakarya. Maka para pinangguh dénira. Samakadi Inilah ulah manusia yang membuang sampah sembarangan ke sungai, ke laut, dan ke danau yang akan mengancam keberadaannya di muka bumi. Warnana wari wijil watek ikanang widyadari merwénten ikanang kayangan. Wantian awijak-wijak anemi kekanan ikanang kayangan. Dikisahkan keindahan dan kedamaian kayangan yang tiada tara, tak terlukiskan oleh aksara dan kata-kata. Kedamaian yang tiada terberi, datan kaprabawaning rasa bungah lan susah. Keadaan yang sudah terbebaskan dari rasa suka dan duka. Yang ada hanyalah kedamaian, keheningan, dan kebahagiaan yang abadi. Para widyadari sedang menikmati hening dan damainya swarga loka. Anugerah para dewata yang agung. Wantian gagita watek ikanang dewata suring rana mula. Mangkana juga watek ikanang widyadara. Marandi watek ikanang widyadara bersama lamakan sira. Awijak-wijak kakamana. Para widyadara dan widyadari menikmati keindahan kayangan sebagai tempat kebenaran yang hakiki. Saling mengasihi satu sama lain, serta tidak ada dusta di antara mereka. Yayi, yayi, widyadari bersama enak pada pepara. Halemit kekanan ikanang kayangan. Lamakan kerja kekanan ira bersama. Wuri wusnian sampun pepet gaten ikanang widyadara. Dulur widyadari antian widya sira. Sang Hyang Rambut Sedana dulur sira Batari Sri. Pepareng mrika kanan ikanang Widyadari. Di tengah-tengah Widyadara dan Widyadari yang sedang bercengkerama, hadirlah Betara Rambut Sedana dan Dewi Sri sebagai simbol kekayaan, kemakmuran, dan kedermawanan. Wonten tan jenek alungguh, tan jenek atur rupa sira. Angirayana kekanan ikanang jagat. Mapan sampun kaliput dening kanang kalih. Betara Rambut Sedana dan Dewi Sri terusik dengan keadaan manusia di bumi yang sedang mengalami kesusahan, ditimpa oleh berbagai bencana, termasuk COVID-19. Bencana yang meluluhlantakkan sendi-sendi kehidupan umat manusia. Beliau pun akhirnya turun ke bumi untuk memberikan kembali umat manusia kesejahteraan dan kemakmuran. Irika tumujar sira Batara Rambut Sedana. Ris merdawa ikanang sabdan. Uduh, Yai Dewi Sri nang pada sigra pepareng angirayana kekanan kanang. Yén kéto polah manusa padane. Mih-mih sayang-sayang bakal woh jagat Wekasan. Tegareng ati bakal mikayunin kekanan jagat. Singgih inganika Paduka Betara kasamatmu yayati sira Dewi Sri. Mapan sampun kaliput di kanang kali. Nang pada sigra pepareng. Lumaku tumutun marweta di kanang sana. Yén mangkana tenage yayi pepareng. Sigra. Rawinusita marweta nikanang agraning Batur Parwata. Watek ikanang Bharatiya sadekakening trah. Wéh, iya lakon lemah. Jek, padi sing jan ngupu, jek céléng, jok nang sik. Kaya bas cenik, jek main, kan, Wan. Mula padi sing jan ngupu. Jek makejang sarwa tetandur ane sing ngupu apa kadén mangan, terpaksa. Apa né ada to kanggo anjuk. Kini masih kali gua. Wah, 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 wah. Jek melaib baki tungkul mecanda, jai. Jek banci lek tadi. Ayo, jek, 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 jek. Guling kut. Bolanes kéto tampah kanggo lawar kut. Wéh, beli Wayan nak kéngkén ini cara botek kepen hapus. Jek, seranca kanggo. Mih. Yén ba ngégol misi masambil ngaba sampat, ini keluarné. Saya kan ngégol cuma-cuma. Beh, Déwa Ratu. Nah, nah, nah. Apa adané kebasa, jemak kebasa. Ah, ya payu bakal ngibat. Api ngoyong di gunung dingin, kéwala yén suba raga selat ya, pasti ya bakal ngapi kulit. Mih, pitah ujit ya Déwa Ratu. Ah, inget nyanyi belakang sih. Asal suka belak prabot, buntul, mungkin gak ada kesedihan belakang. Dengan cara ngelawar panggalan doang, cek pesemeng kan, Bang John, cek dan ngelawar. Ada kenapa jangan cuma. Yaya teka mijil sira. Panisa batur mata pangulun di tangan batur pawadean. Yang sedang berajang sana melihat-lihat aktivitas masyarakat Batur di hamparan alam Batur yang penuh pesona keindahan merupakan anugerah dan kebesaran Tuhan Yang Maha Kuasa. Pucuk-pucuk daun dan risik suara bhinneka satwa bersahutan sabdakan titah kedamaian. Wantian wibawa prabawa. Dumilah prabawanira tanana wani wikan ri sepakon sira panisa. Aduh, nawakin-nawakin titiang mekala. Pranagata ngeseng minakadi titiang. Ri kanyekan titiang magarapan sareng wargi makasami. Wiakti kadi kasirating pawitra astapungku geniang layang manah titiang makadi mangkin gagita manah titiang mekala. Kayun palungguh mekala jaga tedun mriki ka panepi sira. Wah. Nah, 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 cening warga-warga wajah titiang. Ingetang pesan. Bapa saya jadi duur. Ning ngejang bapa cening masih ajak makejang. Pang patuh ban bapa nyayang patut bapa tuun ka panepi sira anggon pabuktian sayang bapa tekén warga makejang. Kéwala ingetang. Bena idup di pagunungan. Gunung pada arka bupati, gunung né kang wangangon raja. Pamekas, apa bena tamiang tekéning lelingsir, lelingsir benané suba liwat. Melakan pesan kok ento. Adat, istiadat, seni lan budaya nika patut kukuh dini di Bali. Da nyén kanti bena nyengsem, mapan bena idup di Bali patut sayang, patut sayang tekén tanah Bali. Akéto, né jani mapan bena dadi pamajol petani, swadarman petani patut jalan. Asing pagaé to nama utama yén seleg bena nyalan. Akéto, da nyén bena saling sikut, da bena bakal saling curang ngajak nyama. Nyamané dajan lebihan anggo ngenep pengkuan nyamané delod. Nyamané delod yén mirip marasa lebih anggo ngenep pengkuan nyamané dajan pang patuh saling isin bena pada makejang. To mara nak idup sagilik saguluk sabayantaka. Aduh, wiakti, wiakti Ratu Mekala. Madaging kadi pawacanan Palungguh Mekala. Nah, yén akéto jani jalan dabdab. Pang makirti bena di guminé. Kirtiang jagat Bali pamekas. Inggih, yén sapunika titiang wantah saireg ngawit mangkin titiang jaga mataki-taki makelo. Nah, lautang mapidabdab, mapidabdab, waduh. Ada, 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 kita kan. Da bener saling sikep ngajak nyama. Da bener sesai macongkak ngajak nyama. Nah, yén suba nyau panjang makejang, gedé gaé idang raga nyemak pragat, ya. Nah, jadi tutukan lawar. Ah, lawar putih aniang, lawar barak aniang. Ah, ingetang sing jeblek. Wéh, kita jadi Déwa Ratu. Bendésa Batur pun berpesan kepada rakyat, sebagai umat manusia, sudah seyogyanya kita menjaga alam dengan sebaik-baiknya. Wih, siap mula nyenyek, mula duet, mula ngaduk. Apa kéto, Bang? Né misi bedik, to misi bedik. Ah, apa buin teka lima si dori ngeceritain Déwa Ratu, yang nyenyek lawan. Ah, jén lebih pasti sing kan. Yén tabia bes lebih lalah di lawan. Wih, kecak lebih. Mula jeg nyenyek. Jeg sing alang-alang, jeg sedot ya. Né ora jam. Jeg sing berasa uyah nang bedik. Ilmu apa? Bungut saya melihat saya bungut dia. Wéh, ilmu apa ci ulah? Ulah ci aja mo, ulah ci sumo kena aing tegah ci ngoyong kéné, kéné, kéné lawan ci jeg sing berasa uyah nang bedik lema kaget. Wéh, wéh, wéh. Nang ngudiang benu uyuh. Mara bapa ngraos sakéto cai suba jeg mauyut ngajak nyama magarang rasa. Sing sang cai matoliang. Arep tatukar rasa sanak tan toliang di kalawan bertio. Yén cai miyak ngajak nyama dija yang bapa muan bapa dadi pengulu. Cupen sing marasa uyah, pen tukang adon sing bojog. Dadi nang mekala nang boy di dalam. Nang cek, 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 coba sing marasa uyah, ya. Ora masih jalan kaya dia ketemu apa ora ini ya. Bodoh gitu, bodoh gitu. Uyang, uyang, negak, negak, negak. Ih. Cai ngadon lawan, nggih, mekala di tiang kampung ya kami, mendagang ngenten jeg ipun, bila tu layah ipun, layah ipun apa jeda, ha? Cek tu pasar. Ngoyong, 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 do, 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 biar. Apa mawinan uyah kéto mautama? Tekan ya uling di tas. Yén dedar ngeto misi sadrasa. Pait, pait, manis, lalah, sepet. Yén sing yén uyah, urung ke makejang kal sing marasa. Mawinan uyah kéto maka panegep rasa. Jani dingehang satuan bapa nah. Bapa bakal nyatua, saduk Ida Batari Sri kacunduk kalawan Ni Kuduk Basu. Kuduk Basu mawak uyah, Déwi Sri mawak ajeng-ajeng. Tekané uling di padi. Sira, sira Banésa Batur angoda ri karang tatua carita. Bendésa Batur pun akhirnya bercerita kepada rakyat tentang keberadaan Déwi Sri dan Kuduk Basu yang selalu ingin hidup berdampingan serta tidak pernah ingin terpisahkan. Dan ini diibaratkan makanan yang selalu akan terasa lebih lezat dan lengkap jika ditaburi garam di dalamnya. Déwi Sri sebagai jelmaan dari makanan dan Kuduk Basu sebagai simbol garam. Kawi Nursita kekadandira I Kuduk Basu. Hadiah, anulati Tuan Sila Batari. Ya, ya. Déwi Sri ring endi kalang katuh enak pepareng kelawan Yayati Sira Kuduk Basu. Basur cinta dan tergila-gila terhadap Dewi Sri. Ke mana pun Dewi Sri, Kodok Basur selalu berusaha untuk mengejarnya. Dasar tuan tiang merang sira Dewi Sri, antiang kaula kara tekap sira Kodok Basur. Sigria katon denira Batara Rambut Sedana welah sira Kodok Basur. Wangi sira Dewi Sri. Dasar. Wah. Ya, ya. Ayo mangedoh kalangkana. Wantiang tan kasidan maurip sira Kodok Basur yan tan kasunduk lawan kita. Pengejaran Kodok Basur terhadap Dewi Sri akhirnya mendapat halangan dari Dewa Rambut Sedana. Wantiang buat panca sira Batara Rambut Sedana. Kodok Basur cangkak cubangkak kalang ada. Yaya teke sira Batara Rambut Sedana maka satru tumangki. Mapan awi mana dursila pola temah tuanan. Yaya teke sira Batara Rambut Sedana maweh dana kita. Sigria. Tanda diurungan pasti buka kalang ada. Perang pun tidak dapat dielakkan antara Dewa Rambut Sedana dan Kodok Basur. Rambut Sedana antian kuih kita banyak. Gengkoro ikala sabda. Yan tumi kita perwira dapat sedokan ketika bisa ada. Dan kamu dia teki sini dulu masuk. Sigria tulus sekarang ini. Sigria. Saking piumantara pasira mangucap. Oh, Rambut Sedana kerengga yang kena penantuan ya teki sira I Kodok Basur. Ya, tak semat saking makin ketika gelaka. Pituin niat ingsun sampun kemasakan di kadang palatra. Dan iya, temahkan ning ulun matemahaken iwaking tasik. Ya, maka kerana nika ingsun tan maduh karijeng sira Dewi Sri. Maka dia. Hekta. Wasiat sira panisa baturan wedar kanan catur jantu. Tuh, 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 kéto satuan ini suba liwat. Mawinan tegep Ida Batari Sri matemahan ngajeng-ajengan dadi pati. Sri mawang pati, saking pati dadi nasi. I Kodok Basur dadi iwaking tasik piuyah-uyah. Mawinan sing nyidang bakal ngremit Dewi Sri, panyelewatian ya jani temuan. Mawinan sing dadi keles uyahé aja ajeng-ajengané to. Pih, Déwa Ratu. Jak wingkiran mekalé matantu carita Déwa Ratu. Jak kebingungan titiang mekalé. Inggih ngawit mangkin titiang jaga nénten magarang rasa. désa makasami. Yén dikirang uyah mangda dagingé kaya punika. Nah, kéngkén nyaman ci dodo. Alah, klekutan di amegala klekutan. Bodoh. Né kuang yéh bener adan. Nah, né jani mapan bena ada dini di pegunungan patut masih jaga yéh. Mapan makejang sing ada ngidang idup yén sing ada yéh. Mapan yéh kéto maka pangurip buana, maka prananing buana. Yén cai sing maan yéh, awai da jawai, atengah wai suba niwang. Yén kapegatan nasi nu bena ngidang matangkis, nu bena ngidang untuk urip. Akéto mawinan yéh kéto patut jaga kelestarian ya né, yéh kéto patut jaga kesucian ya né, akéto. Aduh, yén sapunika titiang wantah sairing, titiang wantah sairing makala. Nah, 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 nah. Muka mau jadi lantur buin ka bangkat muka carik. Melahang nguang yéh ké. Inggih, ada temu kali titiang wantah sairing. Yéh, bener sing maan kéngkén. Patuh cara padi sing maan yéh pasti bakal mati. Bendésa Batur pun akhirnya kembali berpesan pada rakyatnya bahwa sumber kehidupan berupa air harus senantiasa dijaga dengan baik. Oh, itu dia. Sinaritanan marawénten nikanan sawah. Antia kasih katon ditekap di kanan jana. Diceritakan di persawahan yang terbentang luas, dengan keasrian alam Batur yang tiada tara, pesona alam anugerah Yang Maha Agung. Padi-padi yang sedang menguning. Para petani pun bergembira menyambut datangnya musim panen segera tiba. Namun di sisi lain, terdapat juga sawah-sawah yang kekeringan, bahkan mendapat gangguan dari berbagai hama penyakit. Karena ulah kita sebagai manusia yang tidak mampu menjaga alam dengan sebaik-baiknya. Ih, kéto prapta isyakanang wadwa prasama. Wah, jeg mara pitung dina bula, jeg saget suba tegeh kéwala kuning, kéwala jeg gersang. Ah, telah amaké wereng, wereng coklat, wereng putih, pikul, jangkrik, balang sangit. Aduh, jeg sing ngupa benané. Iya, mirip tunan bena. Ngatur subakti kita Sang Hyang Widi, Déwa Ratu, tolih, tolih pamulan. Cang ngelah pamulan duang tuluk jeg makejang amaké melana. Né, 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 do. Mih, Déwa Ratu, pikul makalukan. Tikus-tikus berkeliaran, merusak tanaman padi masyarakat Batur. Hama wereng dan berbagai jenis penyakit lainnya juga mengganggu tanaman. Sakéwala marada, wantian tumuli tumurun wénten di padang sawah. Geger. Geger watek ikaning pertiwi kabéh mulat. Wantian kakening lara roga kekanan kanang rakabe. Né kéké bapa semprot ci. Ya. Nah, ngudiang-ngudiang bener né. Ya telah semprot cai merana, telah saja pernah pun cai. Né pin misi plastik awak cai. Nah, awalnya pangkat tiang kena semprot, nah. Apa bahan kimia né kalau né tiang kena sing tiang mati cara wadangan kan, nah. Do, do, do nganggo plastik, bas mara iki tundén kén Ida Sang Awrat. Benyepeng do bilang kuda plastik né. Sing dadi bena nganggo plastik, mapan plastik itu ning ranang bena kelara-lara ibu pertiwi ya. Uling 100 tiban pertiwi pulang ci plastik, dén Ida merasa ongkeb. Yén cai dojo tiban, awai sing nganggo plastik sebunga pelap-pelap, yang jadi ini sakit cai, patuh cara ibu pertiwi ya, pulang cai plastik, pempon cai plastik, maka sinah ibu pertiwi bakal sengsara. Do semprot merana. Apa mawinan kéto? Apa buin cai bakal nglarang ngimsa karma? Do ja ngajak merana kén nyén bener sing dadi ngimsa karma. Merana kelawan sarwa weletik kéto nak dadi besik. Kepageh kén cai né, to buktiang, yén suba bena pageh, pastika bakal mapikolih. To nak gegodan adané to. Yén bena demen mayasa musti ada gegodan, yén sing ada gegodan sing ngenah cai mahut saha. Do mati apa buin semprot cai do. Jangan salahkan alam ketika alam itu murka. Salahkanlah diri Anda ketika Anda mengabaikan alam. Oh. Merana belih kén cai, balang sangité belih kén cai, nak mula mamang, ya to jani kéngkén bena mursaha bena, patut mulat sarira, introspeksi diri, nak ngéngkén latné merana bisa kacarik, to perlu tepas. Né jani bayi bena satua. Mapa mawinan bapa ngorang merana kelawan padi to dadi besik. Né, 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 bayi cai satua jani ajak makejang. Dingehang satuan bapa. Irika tesira, Banésa Baturan medar kanang tatua carita. Dunia patemon sira Déwi Sri, katekanian sira Bawi Sreni. Entong, entong, plastik entong, plastik entong, entong, ya kan, ya. Desa Batur pun kembali bercerita dan mengingatkan rakyatnya bahwa tanam-tanaman selalu berdampingan dengan hama penyakit. Tergantung bagaimana manusia menyikapinya. Sigria. Winursita sira Bawi Sreni. Wandia. Wipraya angluluh wan sira Batari Sri. Mabuk. Hama adalah sosok Bawi Srenggi yang juga ingin mempersunting Dewi Sri. Wantiana wijak-wijak sira. Wanguladi. Wan sira Batari Sri. Ya. Ya. Batari Sri negeni galagada. Bakanta prapta kene. Yatan sida kacunduk. Ida kasawasaken kadang Balacera yayati sida Bawi Srenggi. Bawi Srenggi pun tiada pernah henti mencari tahu keberadaan Dewi Sri. Bagaikan tanaman dan hama penyakit yang selalu berdampingan. Keinginan Bawi Srenggi untuk mempersunting Dewi Sri. Murati, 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 galagada. Oh! Wasari. Tanpa warnanya dilampah sira Bawi Srenggi yang luluh sira Dewi Sri. Sinari tanan mangke berwonten di kadang Pringgading. Wana Pringgading Cinari Tana. Diceritakan di tengah hutan bambu kuning, tempat Dewi Sri bersembunyi dari kejaran Bawi Srenggi. Ya, ya. Ayo mangkana barek, barek dalam hantu yayi. Waduh. Dan sida maurip yang tan betemu di kita yayi. Bambu kuning menghalang-halangi Bawi Srenggi. Dasar. Ya, Bawi Srenggi kalahkan. Ontian nawi mana tur sila polada. Dan kasih detang ruk sira Dewi Sri. Wah, Yai, ayo, ayo, bojar mangkana, Yai. Wah, ni sangkaning tiang gading gedé mokada. Sing idang bakal nyemaki Dewi Sri. Sigria, amunahaken sekarang di kadang Pringgading. Sigria, Pramadya. Bawi Srenggi pun marah bukan kepalang dan akhirnya merusak, membabat habis bambu kuning. Basmi Buddha kekanan di kanang Pringgading. Irika saking madyaning Pringgading. Pangulun di kanang Pring Mojara. Wah, Bawi Srenggi cangkah cumangkah kalang kanta. Wani. Om ya kanda kekanan di kanang Pring Samuha. Ana juga mangen-angen lituas nira sawetya. Pinas tetekap sira Bawi Srenggi. Murabadya. Oh, Bawi Srenggi cangkah cumangkah kalang kanta. Angawe punah kekanan di kanang Pringgading. Irika tesigra pangulun di kanang Pringgading. Mawe puja saking piumantara pasida masabda. Oh, Bawi Srenggi kengetaken saking mangke ketekan laka. Paten niang kalang kanta maparak pidija. Bang kada. Ulian kita. Siap. Déwi Sri ring endi kalangkata, kakata wipraya nguru kalangkata. Siap. Mawi srenggipun Mangku Palulu lantak Mangku Kuning dan tetap mengejar dan mengejar keberadaan Déwi Sri. Raka sira Batara Rambut Sedana, wadian mangen-angen mulat kahanan kanang sarwa temu mugia paringgating kemasakan kanang balada. Agia, wangardana suwawani kanang dewata angurip sekarang di kanang paringgating. Sigria! Betara Rambut Sedana akhirnya menyelamatkan Mangku Kuning. Lawan sira Batara Rambut Sedana. Sigra, sigra, sira, bau seni. Sangkan kakening pringgating. Sut, sut, sut. Nak kéngkén bapa ancur ci bentiang gading. Aduh, aduh, aduh. Napa, napa, napa? Pang berat kadang tiang makala bawi serengi ni. Jak patuh je debo tiang. Gelas kat ancur tiang péléng makala. Wah, péléng. Aduh, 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 aduh. Yén seken bapa dadi bawi serengi dong. Cek pasti, pasti, pasti ancur tiang. Anggo tiang babi guling. Dekentan wigang makala masatua, tekati kebingung titiang. Jak bleger bawi serengi panggén. Ini wigang makala. Nah, kéto satuané. Né, né, kisah né malu né. Jak pagerenak bapa payas niki kéné. Jak didian bapa tuyuh lén bapa nyatua. Lén bapa nyatuin, lén bapa nagih ancur cai. Ya. Nah, kisah né, kisah né, kisah né. Oh, kéto satuané pang kena nawang. Mawinan merana itu adep maka sujatiné kelawan pati, ya. Kéto masih sarwa tumuh ke matiang. Jani bena patut jani milah. Yén pang sing amahaké merana, patut sayang masih merana. Apa anggon? Jaga kesucian bumi, jaga kesucian jagat. Yén sing bena nyaga kesucian jagat, nyén bakal tunggil. Mapan dadua pajalan bena idup di Bali bakal ngalih kanyamadan kasantosan. Apa sih? Pajalan sekala. Di sekala patut bena mahut sageda, bena ngawag-ngawag, ngrusak kasantosan dunia. Cara ngentung lulu bena sembarang, ngura plastik bena sembarang. To bagian dari ngrusak kasantosan dunia. Pajalan niskala patut bena nitya kala nunas ica majalan ban ngaturang upakara. Mapan bena nyaka panglima sing jadi pura duwé. Maring samudra, maring wana, maring gunung, maring danu, maring luak, maring jagat. To madan nak nyaga kasucian jagat, niraos sengot sat kerti. Apa anggo sedana? Né anggo sedana sat kerti, danu kerti, wana kerti, segara kerti. Ah, kéto, nané jani mapan tongos merana dicarik, dicarik mena patut ngatur yadnya. Apa anggo? Masedana ban mabiu kukung. Duh, anggon jani nunas sikia ring Ida Betara Sri dumadak. Mranané sing bakal paek, sing bakal bani paek. Akéto pang luung ngupuan-puan bena di kabéh. Aduh, aduh, Ratu Kala. Yén asapunika kadi pocanan Palungguh Kala, mabuat pisan, mabuat pisan Kala. Ngawit mangkin titiang jaga mataki-taki, jaga ngatur yadnya rika ring bangket. Nah, yén akéto lanturang-lanturang, momo jemak upakara, bapa ajak bareng ka carik nunas sikia. Masih déwék titiang Kala, mai, mai, beli, beli, beli. Jemak, jemak. Apa adané upakara, cicipané, apa ja luir, apa jati, daksina, melah. Nah, kéné kadi pangarsadané Kala. Bendesa Batu mengajak seluruh masyarakat Batu untuk menjaga kesucian alam. Wantian asawur manuk wasta kitanang berdia. Wipraya anglaraken di kanang yasa kerti perwantani kanang cara. Ah, bebantenané patut inget. Ah, tuh, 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 tuh. Nah. Ingetang masih jeni beliau apa Sunari pangocitna bener ya. Tuh, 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 cicak ini semua ada, cicak ini, arah, dalam kapuh. Sayang, penyebasan mati kuang. Ah, tuh, tuh, suba, suba, suba. Nah, né nyama-nyama teka bakal mamenjot. Oh, pang maciri bena ngatur yadnya. Anggon pabuktian, né madan yadnya, bakti, bakta, buktia. Yén bena mayadnya sing dadi bena ngraosang bakti, yén sing ada bukti. Buktin pasajan bena mayadnya ada pabaktan mawinan bukti, bakti, bakta. Oh, bukti bena mayadnya né upakarané. Sajan genah kanggo. Yén suba bena mayadnya dasar genah pasaja, saking sredaking manah krana nika dadi pala. Kang sakuéh, kang sakedik, sakedik palané kang yadnya. Lautang jani, jang bantené di bangket, di pucun cariké jang bantené, melahang pang sing lilik bantené. Inggih, masa déwék titiang Kala. Nah, itu suba dagdagap, dagdagap. Ah, coba kanti, coba kanti sandang srendeng bantené. Nah, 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 né jani melahang tegak bena nunas ica. Dumadak Ida Betara Betari Suéca. Nyunaring damuh Idané. Irika tesila makalih batur. Wanguncaraken ikanang japa mantra mangastawa. Lamakana sida kerta gati nikanang sabuana kabéh. Om Ganga Dewi Maha Punya Suania Patari Gangga. Wontian kapawitran pasarina Patari. Aratu, Aratu Paduka Betara. Pasuécan Ratu sané sida nical sakancan lara raga. Titiang nunas pasuécan. Mangda sayan dedeg kawéntenan jagat. Paripurna santosa. Kerta raharja kakangan-kangan. Nah, oh, pragat suba. Pangastawan bapa. Né jani jemak kawangiané. Selekin sabilang pucuk. Ring linggih Ida Betara Sri dumadak Ida mapaica kawakaduan ajak. Inggih, Mas Déwa. Celak, celak kawangian. Jén segang. Ah, anggon cihna subakti ya. Masyarakat Batur akhirnya melakukan upacara dengan mengaturkan persembahan kepada alam jagat raya dan Sang Pencipta. Puja-puji pangastawa pun dilanturkan untuk Betara Rambut Sedana, Déwi Sri, Déwi Gangga. Mohon anugerah darinya untuk diberkati kemakmuran, kesejahteraan, kedamaian, dan kebahagiaan dengan menjaga sumber-sumber air kehidupan. Nah, suba macelekang padi, apa adané kawangiané di padi bilang tujuh. Inggih. Saking pangastawan mikanang pratia kabéh. Sila Batara Sri, Batara Rambut Sedana, dulur sira Batari Gangga, maka pangulun mikanang Jakarta. Air sebagai sumber kehidupan. Air adalah jantung kehidupan. Irika tesila paduka Batara mawih pamekas lawan ikanang pratia. Uduh. Pratiangku samuka kengetaken. Melaken pesan nyén ngraksa saking pangastawan ceningé pada makejang, mandira asung kerta lugraha tekén cening pada makejang. Maka sujatiné mandira prihatin nepukin kakangan jagat. Pangidih mandirané tekén panjak-panjak ajak makejang. Melaken pesan nyén ngraksa kasucian jagat. Né mawak suci, triloka bhur buah swah. Pasih, darat, katekaning gunung, ta makejang mawak suci. Gunung mawak lingga, samudra mawak yoni. Panunggalaning lingga lawan yoni maka witning anu kakertan. Mawinan sayangang, sayangang gunungé, sayangang pasihé, sayangang jagaté, jaga kasucian yoni. Mapan yén suba kasucian yoni kajaga, maka sinah taksun gumi Baliné bakal manah. Akéto, akéto pangidih mandirané. Mari kita menjaga lautan, darat, sungai, gunung, dan danau sebagai sumber-sumber air kehidupan. Karena air adalah jantung kehidupan, nyawa dari yang mendiami kehidupan, menumbuhkan tunas penghilang dahaga, menjadikan alam penuh warna. Air yang paling diburu, yang paling diperlu. Tanpa air adalah kematian. Engkaulah sumber kehidupan. Huluning amerta, tirta mautama. Wahai umat manusia, mari menjaga keharmonisan alam dan segala isinya untuk kesejahteraan dan kemakmuran manusia. Nangun Sat Kerthi Loka Bali. Selamat hari. Samapta ikang kata. Wasa tikanang kata saja. Om Santi, Santi, Santi. Om. Hadirin para tamu undangan dan penonton yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama sendratari kolosal Tirta Mautama pada malam hari ini. Sekali lagi kita berikan aplaus yang meriah untuk penampilan SMK Negeri 3 Sukawati dan Sanggar Seni Kokar Bali. Dan demikian rangkaian acara.